إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كتاب السنة аьлла долу Ӏабдуллахьи жайна схьадоьллур ду вай, имам Ахьмади кӀант, АллахӀ Дала декъал войла и шиъ. Цо кхидӀа хьадийцо, قال أبي, шен дас элира аьлла, 62-чу патарехь. روي عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما, Джабир ибн Ӏабдуллахьигара деара аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна. قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعرض نفسه على الناس بالموقف فيقول: هل من رجل يحملني إلى قومه، فإن قريشا قد منعوني أن أبلغ كلام ربي عز وجل. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нахана юкъахь саца а соций олура боху, нахана юкъахь сецча, цхьа а вуй шух шен къоман тӀе ша дӀавуьгур волуш, шена гӀо дийр долуш, Къурайшо дуьхьало йина шена, шен Дала шега даийтинарг дӀакхайкхадар тӀехь аьлла. Иштта хьадис хьадуьйцу: وروي عن جبير بن نفير رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, цо дуьйцу, Элчано элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: إنكم لن ترجعوا إلى الله عز وجل بشيء أفضل مما خرج منه، يعني القرآن. Шу, Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шу АллахӀан герга гӀур ма дац цхьаллиг цхьана дика хӀуманца, цуьнгара схьадаьлла долу хӀуманца цул а чӀогӀа. И бохург ду Къуръан аьлча, Къуръан иза АллахӀа аьлла, цуьнгара схьадиъна, цуьнгара схьадаьлла вайна цуьнан дош ду иза. Къуръан иза АллахӀан дош ду, цо аьлла долуша, кхоьллина а доцуш. Цу кепара Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръаналла а чӀогӀа цхьаллиг цхьана кхечу хӀуманца герга гӀур ма дац шу АллахӀан, цуьнгара хьадаьлла долу эцу хӀуманалла а чӀогӀа аьлла. Цо гойту Къуръан иза сифат хилар АллахӀан, АллахӀан дош хилар, АллахӀан къамел хилар, АллахӀера схьадаьлла хилар. وروي عن أبي أمامة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. Иштта кхидӀа аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, عن عبد الله بن مسعود аьлла, цуьнгара хьадогӀу кхидӀа, أنه قال: جردوا القرآن ولا تكتبوا فيه شيئا إلا كلام الله عز وجل. Жаррид боху кху меттахь ша ма-дарра хилийта боху санна маьӀна ду-кх и. Къуръан ша ма-дарра хилийта, цу тӀе цхьаллиг цхьа кхин шайгара хӀума язза а ма де, хӀунда аьлча Къуръан иза АллахӀан дош долун дера аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта кхидӀа юха а хьадис хьадуьйцу вайна Ӏумар ибн Хаттабегара, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо боху: إن هذا القرآن كلام الله عز وجل فضعوه على مواضعه. ХӀара Къуръан АллахӀан дош ду шуна, шен метте охьадуьллийла аша, аьлла цо. Шен боцу метте ца дуьллуш. وقال رجل للحسن البصري, Хьасан аль-Басрига аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цунна, رحمه الله: يا أبا سعيد، إني إذا قرأت كتاب الله عز وجل وتدبرت ونظرت في عملي كدت أن آيس وينقطع رجائي. Цо аьлла: хӀай Аба СаӀид, ша Къуръан дешча, АллахӀан жайна, юха ша ойла а йича, юха шен Ӏамале хьаьжча, ша дакъаза ваьлла аьлла хета шена, шен Деле сатийсар дарий, иза цхьа дӀадаьлча санна хета шен аьлла, аьлчи, делахь иза Къуръан чу хьаьжча, юха ас еш йолу Ӏамале хьаьжча, ма вон стаг ву со, ма телхина стаг ву со аьлча, муха хир дара, масала? قال، فقال له الحسن, тӀаккха Хьасанул Басрис элира боху цуьнга: إن القرآن كلام الله عز وجل, Къуръан иза баккъала АллахӀан дош ма ду, وأعمال بني آدم إلى الضعف والتقصير, ткъа адамийн Ӏамал иза гӀийлаллехь ма ю, эшамехь ма ю. فاعمل وأبشر. Хьайга елуш йолу хьайн Ӏамал е ахь, кхаъ бу хьуна аьлла. Аьлчи хьо Къуръан ша доьшуш мел ву хьо дика Ӏамал еш. وقال فروة بن نوفل الأشجعي: كنت جبارا لخباب وهو من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، فخرجت معه يوما من المسجد وهو آخذ بيدي، فقال: يا هناه، تقرب إلى الله عز وجل بما استطعت، فإنك لن تتقرب إلى الله عز وجل بشيء أحب إليه من كلامه». ХӀокхо хӀун гойту аьлча, ша маьждиге вигира боху шен куьг хьа а лаьцна, юха цигахь элира боху цуьнга: «ХӀай къонах, хӀай хьенех, АллахӀна герга гӀо цу АллахӀан дешнашца а. Цунна уггар дукха дезаш долу. ХӀунда аьлча Къуръанца аьлла кхечу хӀуманца АллахӀна герга ваха ца ло хьуна», аьлла. وقال رجل للحكم بن عتيبة, тӀаккха цхьана стага элира боху Хьаким ибн Ӏутайбега: «ما حمل أهل الأهواء على هذا؟ قال: الخصومات». Амма хӀара бидӀаташ, хӀара юкъадовлар хӀун ду, элира боху. Цо элира боху, къийсабалар ду и аьлла. Къийсабаларо бидӀаташ юкъа ма дохий. وقال معاوية بن قرة, МуӀавия ибн Къуррас элира боху: «وكان أبوه ممن أتى النبي صلى الله عليه وسلم». Элчанна тӀевеанчарах цхьаъ вара боху цуьнан да, أبوه. «إنكم وهذه الخصومات فإنها تحبط الأعمال». Баккъала хӀара шу къийсамаш барий, элира боху цо. ХӀокхара аша еш йолу Ӏамалш йоха ма йо аьлла. Цу кепара Къуръанан хьокъехь къийсамаш мегаш бац. وقال أبو قلابة وكان أدرك غير واحد من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم: «لا تجالسوا أصحاب الأهواء». Цо боху, элчано элира аьлла, аьлча элчан, صلى الله عليه وسلم, асхьабаш дуккха а аьлла, ша элчано аьлла иза, عليه الصلاة والسلام, вай хьадисашкахь ма-дешшара, къийсалуш болчаьрца охьа ма хуьйла шу, шайн лаамаш тӀаьхьа хӀиттина лелаш болчаьрца охьа ма хуьйшийла шу. أو قال أصحاب الخصومات, я къийсалуш болчаьрца, элира цо. «فإني لا آمن أن يغمسوكم في ضلالتهم أو يلبسوا عليكم بعض ما تعرفون». Нагахь санна шу цаьрца къийсалой, шаьш шуна цхьаллиг цхьа тешамалла ца ло шуна, цаьргара вон хӀума аша хьаоьцург хиларх хаьа, я шуьгара дика хӀума дӀадерг хиларх хаьа. Цундела къийса ма ло. ودخل رجلان من أصحاب الأهواء على محمد بن سيرين. Иза табиӀи ву. ТабиӀи волчу чу веанера боху цхьа ши стаг, АллахӀ реза хуьлийла царна. فقالا, цаьршимма элира боху: «يا أبا بكر», цуьнан кунья яьккхина. «ХӀай Аба Бакр, نحدثك بحديث؟» قال: «لا». Шаьш шимма цхьа хьадис деший хьуна аьлла, Ибн Сиринас аьлла, ма деша. قال: «فنقرأ عليك آية من كتاب الله عز وجل». ТӀаккха цхьа аят деший шаьш шимма хьуна Къуръанан чуьра, ма деша аьлла цо. قال: «لا». «لتقومان عني», шу шиъ хӀинцца хьала а гӀаьттина, дӀагӀур ма ву, «أو لأقومن», я ша хьала а гӀаьттина дӀагӀур ма ву, аьлча, шу шиъ бидӀатхо ву, шу шинца охьахиъна Ӏийр ма вац ша, аьлла-кх цо. قال: «فقام الرجلان فخرجا». ТӀаккха боху цо, и ши стаг хьала а гӀаьттина, дӀавахара. فقال بعض القوم, юха цхьаболчара элира: «يا أبا بكر», хӀай Аба Бакр, Ибн Сирине, «ما كان عليك أن يقرأ آية من كتاب الله عز وجل». ХӀунда ца деший те ахь хьайна цаьршинга сийлахь волчу АллахӀан жайнан чуьра аят? فقال محمد بن سيرين, тӀаккха Мухьаммад ибн Сиринас элира боху: «إني خشيت أن يقرآ علي آية فيحرفانهما». Ша кхийрира Делах, цаьршимма АллахӀан аят дешна, йо иза цуьнан галдаьккхина цхьа маьӀна алара, «فيقر ذلك في قلبي», юха цаьршимма аьлла долу галдаьлларг дарий, шен даг чу дижарна кхийрира ша. فقال محمد, йо Мухьаммада элира: «لو أعلم أني أكون مثل الساعة لتركتهما». ХӀара саннарг иштта диъна ду шариӀат чохь, иштта Ибанатул Кубра чохь а. وقال رجل من أهل البدع لأيوب السختياني, цхьана стаго элира, ахӀлул бидӀатера волуш волу ша Айюб ас-Сахтиянега: «يا أبا بكر, хӀай Аба Бакр, أسألك عن كلمة, ша цхьана хӀуманах хаттий хьоьга», аьлла. فولى وهو يقول بيده. ТӀаккха букъ тоьхна дӀа а воьдуш, цо элира боху шен куьйгаца: «لا, хӀан-хӀа, ولا نصف كلمة». Ах дош ма хатта. Я ала ма ала, хатта ма хатта. Хьоьца, хьо бидӀатхочуьнга дан цхьаллиг цхьа къамел дац сан, аьлла цо. Иштта кхидӀа а дуьйцу: وقال ابن طاووس لابن له وتكلم رجل من أهل البدع: يا بني أدخل أصبعيك في أذنيك حتى لا تسمع ما يقول. ثم قال: اشدد، اشدد. ХӀокху меттехь Ибн ТӀавус хьадуьйцу, шен кӀанте элира боху цо, цхьа бидӀатхо хилла къамел деш. Шен кӀанте аьлла цо: «ХӀай шен кӀант, хьайн ши пӀелг шинлерг чу болла», аьлла, хьайна и ца хазийта. Юха элира боху цо: «اشدد، اشدد, кхин чӀогӀа, чӀогӀа», аьлла, аьлча, кхин кӀорге дӀа чу бахийта хьайн ши пӀелг, шинлерганна цо дуьйцург ца хазийтархьама. وقال عمر بن عبد العزيز: من جعل دينه غرضا للخصومات أكثر التنقل. Мила валахь а шен дин тӀехь къийсалуш верг вуй, цхьа охьа а хуьйшуш, къийса лелаш верг вуй, къуьйсуш лелаш верг. Иза дехьа-сехьа лелаш хир ву боху. Таханлерчу дийнахь бабуьйш, таханлера хавариж, кхаьнна мурджиит, хуьлу юха, юханехьа и хуьлу, юха важа хуьлу, дехьа оьху, сехьа оьху, цхьана тӀехьа лаьтташ ца хуьлуш. ШариӀатехь аьлла ду аьлла, шариӀат бохуш долчу Ажури жайни чохь аьлла ду, МаӀн ибн Ӏийсас: انصرف مالك بن أنس يوما من المسجد وهو متكئ على يديه. Малик ибн Анаса маьждиг чохь вахана хилла, юха цигахь шен куьйга тӀе тевжина Ӏаш хилла-кх иза. فلحقه رجل يقول له أبو الجويرية. Юха цунна тӀаьхьа вахана-кх цхьа стаг, шен цӀе Абу аль-Джувайрия бохуш хилла-кх иза. كان يتهم بالإرجاء, мурджии ву бохуш хилла-кх иза. فقال: يا أبا عبد الله, цо аьлла: «ХӀай Аба Ӏабдилла, اسمع مني شيئا أكلمك به». Ша цхьа хӀума эр дара хьоьга, хьоьца къамел деш, ладогӀахьа шега, аьлла цо. وأحاجك وأخبرك برأيي. Ша иштта хьуна бух а балур бара, шена хетарг эр дара ша хьоьга, аьлла цо. قال, цо аьлла: فإن غلبتني, тӀаккха аьлла цо, нагахь санна ахь ша эшавахь, قال: إن غلبتك اتبعتني. Ас хьо эшавахь, хьо суна тӀаьхьахӀуттур ву, аьлла цо. قال: فإن جاء رجل آخر فكلمنا فغلبنا, тӀаккха аьлла цо. Юханехьа вай шиъ волчу цхьа стаг веи, цо вайца къамел ди. قال: نتبع, тӀаккха цо аьлла, тӀаккха вай цунна тӀаьхьахӀуьттур ду-кх аьлла. Аьлча, хӀинца хӀокхунна тӀаьхьахӀоьттина, юха цунна тӀаьхьахӀиттина, шен цхьа кхетам болуш вац-кх иза. قال مالك, тӀаккха Малика элира боху: يا عبد الله, хӀай Ӏабдулла, بعث الله محمدا بدين واحد. АллахӀ Дала ваийтина ву Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана динца. وأراك تنتقل من دين إلى دين. Ткъа хьо шена гуш ву хӀокху дин чуьра эцу дин чу оьхуш, дов тобанна чуьра кху тобанна чу оьхуш. قال عمر بن عبد العزيز, Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиза элира боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна: من جعل دينه غرضا للخصومات أكثر التنقل. Мила валахь а дехьа-сехьа, мила валахь а къийсалуш верг вуй, иза дехьа-сехьа лелхаш хуьлу аьлла. وقال إبراهيم النخعي, цо элира аьлла хьадуьйцу хӀокхо кхидӀа: إن القوم لم يدخر عنهم شيء خير لكم لفضل عندكم. وكان الحسن البصري يقول: شر داء خالط قلبا، يعني الهوى. شر داء, уггар вон лазар хӀун ду аьлча, خالط قلبا, дагах эделла долу, иза الهوى лаам бу аьлла цо. Аьлча лааман тӀе а хӀоьттина дӀавахар. وقال حذيفة بن اليمان رحمه الله وكان من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Иза Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабашах хилла ву цхьаъ: اتقوا الله معشر القراء. Шу кхералаш, хӀай доьшуш берш, аьлла цо. وخذوا طريق من كان قبلكم. Шайл хьалха дӀабахана болчеран неӀ хьалаэцалаш, сахьабийн неӀ. والله لئن استقمتم لقد سبقتم سبقا بعيدا. Нагахь санна шу царна тӀехь дозий шу, тӀаккха шу геннара нисделла ду шуна. ولئن تركتموه يمينا وشمالا لقد ضللتم ضلالا بعيدا. Амма нагахь санна дехьа-сехьа, аьтту аьрру агӀор аша Ӏад буьтий, шайл хьалха дӀабахана болчеран неӀ, тӀаккха шу галдевлла ду шуна генна. أو قال مبينا, я баккъалла билгалбаьлла болу аьлла цо. قال عبد الله, Ӏабдуллас элира, قال أبي, шен дас элира аьлла, АллахӀа къинхетам бойла цунах: وإنما تركت ذكر الأسانيد لما تقدم من اليمين التي حلفت بها مما قد علمه أمير المؤمنين أيده الله تعالى، لولا ذلك لذكرتها بأسانيدها. ХӀара цо до, ша яздечу хенахьа, паччахьега имам Ахьмадса ша и санадаш ца язъярх лаьцна бу, ду цо бохург. وقال الله تعالى, лекхачу АллахӀ Дала элира кхидӀа: وإن أحدا من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. وقال الله عز وجل: ألا له الخلق والأمر. ХӀокху меттехь билгалдоккхуш дерг хӀун ду аьлча, аяташкахь, كلام الله аьлча, Къуръан АллахӀан дош хилар, иштта халкъ иза АллахӀ Дала кхоьллина долу хӀума хилар, амр иза АллахӀа деш долу омра хилар, аьлча, и шиъ ши хӀума хилар, цхьа хӀума ца хилар а. Ткъа цара массара а жахӀмийча халкъ, амр шиъ цхьаъ ду боху. فأخبر تبارك وتعالى بالخلق ثم قال: والأمر. فأخبر أن الأمر غير الخلق، вай хӀинца ма-аллара. وقال عز وجل: الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان, аьлла, юха бух балийна цо. ХӀокху меттехь علم القرآن, Къуръан Ӏамийна аьлча, Къуръан иза Ӏилма ду АллахӀера схьадеана. Юханехь خلق الإنسان, адам кхоьллина. Аьлча Къуръан Ӏамадар, адам кхоллар иза ши хӀума хилар билгалдолуш ду кхузехь. فأخبر تبارك وتعالى أن القرآن من علمه. Иштта, وقال عز وجل: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. ХӀокху аятехь билгалдолу من العلم аьлла, аьлча Ӏилмах. Цу кепара билгалдолу Къуръан иза АллахӀан Ӏилма хилар. Иштта тӀаьхьа тӀедогӀуш долчу аятехь, сурат Бакъарехь: ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم боху. Нагахь санна хьо тӀаьхьавазахь церан лаамашна, хьайга Ӏилма доьссинчул тӀаьхьа аьлла. Аьлча Къуръан иза АллахӀигара деана Ӏилма хилар билгалдолу вайна. فالقرآن من علم الله عز وجل боху вай цундела. Къуръан иза АллахӀан Ӏилмах цхьа Ӏилма ду, сийлахь волчу ша. وفي هذه الآيات دليل على أن الذي جاءه صلى الله عليه وسلم من العلم هو القرآن. ХӀокху аяташкахь вайна билгалдолуш дерг хӀун ду аьлча, элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, деана долу Ӏилма иза Къуръан ду. لقوله عز وجل, Дала аьлла долу дашна тӀе а тевжина: ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم. Аьлча, хьоьга Ӏилма деанчул тӀаьхьа аьлла долу аятана тӀе а тевжина. وقد روي عن غير واحد ممن مضى من سلفنا رضي الله عنهم أنهم كانوا يقولون: القرآن كلام الله وليس بمخلوق. Вай хьалха дӀабахана болу салаф шу олуш хилла хьуна аьлча, Къуръан иза АллахӀан дош ду, кхоьллина а доцуш долу аьлла. Иштта Суфьян ибн Ӏуяйнас элира аьлла хьадуьйцу, хьашията: أدركت مشايخنا منذ 70 سنة، منهم عمرو بن دينار يقولون: القرآن كلام الله وليس بمخلوق. Ша 70 шарахь шайхаш гина ву ша боху цо, Ӏеламнах гина ву ша. Царах иштта Ӏумар ибн Динар вара боху, цара массара а цхьатерра олура боху: Къуръан иза АллахӀан дош ду, кхоьллина а дац. وهو الذي أذهب إليه ولست بصاحب كلام ولا أرى الكلام في شيء من هذا إلا ما كان في كتاب الله عز وجل أو في حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أو عن أصحابه أو عن التابعين، فأما غير ذلك فإن الكلام فيه غير محمود. Ша къамел муьлхарг ду аьлча, къобалдеш дерг, иза АллахӀан къамел ду, элчан къамел ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта асхьабийн къамел ду, табиӀийн къамел ду, табиӀи табиӀийн къамел ду. О меттахь وعن التابعين, иштта табиӀийн къамел ду боху. Амма кхидӀа совнах дерг дай, иза цхьа а сийлахь къамел дац боху. وإني أسأل الله عز وجل أن يطيل بقاء أمير المؤمنين وأن يثبته وأن يمده منه بمعونة إنه على كل شيء قدير. آخر الرسالة. ТӀаккха имам Ахьмада ша хӀара вай дешнарг, кхул хьалха дешнарг хӀара, иза имам Ахьмада яздина долу йоза дара халифега, муваккиле. ТӀаккха кхетам, Ӏакъидат яздина, хӀинццалц церан хилла болу бала барий, Къуръан кхоьллина дуй, даций бохуш, 20 шарахь ша хьийзавар дуй, и тӀаьххьара охьадиллина-кх цо эцу халифина. ХӀара халифа кхетта, муваккил кхетта, лелийнарг, шел хьалха хилла болу халифаш лелийна хилларг дарий, Васикъси, МуӀтасимси, тӀаккха Маъмунси, цара лелийнарг нийса доций кхетта хӀара, тӀаккха цунна имам Ахьмада хӀара кехат яздина-кх, Къуръан иза АллахӀан къамел хилар, кхоьллина ца хилар а. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.